Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahilladzi syarrafana biwiladati sayyidil anam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ulil kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Tabe, selamat datang. Sadaqallahul azim. Wa ballagha rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang sama-sama kita hormati orang tua kita, Bapak Camat Belawa, beserta pengurus Ikada, pengurus Masjid Babussalam, dan seluruh jamaah dan majelis taklim massanrang mallebbang temmassangadi. Ya. Sebelumnya, Bapak Ibu, saya mohon maaf. Saya minta tempat seperti ini dan saya duduk di tempat ini bukan berarti saya lebih mulia daripada hadirin. Ya. Ini karena persoalan kebutuhan. Tempona tuo mopi gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Malik. Saya sempat mendampinginya, Bapak Ibu, kurang lebih 4 tahun. Jadi, ki biasa gurutta lo maccarama, saya hadir, saya mendampingi. Ya, di saat-saat sakitnya juga gurutta, beliau menghadiri pengajian yang seperti ini, padahal fisik sudah tidak maksimal lagi. Saya perhatikan pengurus masjid dan jamaah masjid, Bapak Ibu, mario marenni narekko engka gurutta pole. Cuma persoalanna, dena mengerti. Aga yaseng dena mengerti. Matekkoni gurutta pole Sengkang, pole Belawa, lettu si matu masigie, rumah bolana panitia, diajak cerita panjang-panjang. Sebelum acara, ibaccarita memang ni, iye mabbicara, pura si matu caramae, yobbi si menre pole. Dan saya perhatikan tahunan itu, Bapak Ibu, makkadaka iya nallesei gurutta. Ini yang mempercepat aga senna. Ini yang mempercepat fisiknya gurutta cepat kalah. Kega pi memang di umur yang sudah kepala 60, Bapak Ibu, kalau yang saya dapat, umur 70, 70 lebih. Ko maccarame gurutta, bisa berjam-jam di atas mimbar. Ya. Tissega keadaanna narekko poleni maccarama gurutta. Saya termasuk tukang pijitnya. Ya. Jadi makanya Bapak Ibu mappikkirika, makkadaka, wah, kekurangan yang terjadi sebelumnya ini jangan terjadi lagi sama anak menantunya. Jadi minta maaf Bapak Ibu ya, taparajanga dampeng. Narekko marennuki bale mubbi kalau maccarama, manessa pernikahan, mattaksiah, mammiraje, mappabotting, mappenre tojang, mappano tojang. Boleh saya meminta Bapak Ibu makkeda ko engka kadera, pakeki kadera lebih makanja. Daripada to tatto, purani matu maccarama, matekkoni. Ibue melo ipangessa, alena matekko to. Ya, jadi begitu alasannya Bapak Ibu ya. Dan ternyata saya lihat Anre Gurutta pengurus besar NU di acara-acaranya itu Bapak Ibu, de'na nipatettong. Ya, dikasihkan kursi, kemudian mabbicara Anre Gurutta. Baik Bapak Ibu yang saya muliakan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naiya sininna pappuji napunnai manengngi Puang Allahu Ta'ala. Puang pakalebbiengngi rupa tauwe nasaba ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupe'i labe'i to engke makkatenning massei sininna ajaranna Nabitta, rogiwi sapuri palei to engke passia-sianna. Makkotoparo pemeng, pada loni mai simata pamegaiwi salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba purai narampe Nabitta, "Man asurat alaihi hajatun falyuksir minas salati alayya." Nigi-nigi to punne hajat maraja lao ri Puang Allahu Ta'ala. Hajatnya itu susah terkabul, susah terpenuhi. "Falyuksir minas salati alayya," hendaklah ia memperbanyak salawat kepadaku, kata Rasulullah. Oleh karenanya, Bapak Ibu yang saya muliakan, taberre maneng gare limatta. Siapa di antara kita yang tidak punya hajat? Niga degaga urusanna okkoe? Taberre limatta. Niga degaga hajatna? Madega penre limanna lalengkumi. Ya. Kita semua punya hajat. Engka maneng parellutta ri Puang Allah Ta'ala, engka maneng masalata, Bapak Ibu. Tabe, narekko purani berusaha lahiriah, sekarang pakai usaha batiniah. Aga iyaro? Ipamegei salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe, Bapak Ibu, idi okko Belawa termasuk daerah pertanian perikanan. Iyaro pertaniatta, Bapak Ibu, perikanatta mega masalahna. Ya, cella pance, cella tanre. Ya, bale tokke. Ya. Banyak masalahnya, Bapak Ibu. Supaya berhasil usahata karesota, eko purani makkareso lahiriah, appalisuni lao ri Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Aja taddennuangiwi karesota, aja taddennuangiwi accata, aja taddennuangiwi keterampilan dalam bertanian. Iringi ikhtiar kita, Bapak Ibu, dengan memperbanyak salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Bapak Ibu, tadi anak kita membawakan salawat, Bapak Ibu. Selesai anakna, muncul indokna massalawat. Dan semuanya saya tersentuh, Bapak Ibu. Saya tadi meneteskan air mata. Irampe asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Bapak Ibu, engka onna dua salawat. Tisseng maneng moga asenna onna ero salawat. Salawat yang pertama yasengngi salawat asygil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asygiliz zalimin biz zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aga bettuanna iye, Bapak Ibu? Aga yaseng salawat asygil? Salawat yang menyibukkan. Aga faidana? Narekko engka tau maja ati lo ri idi, melo solangiki, tabacangengi iye assalawaki matteru, alena tu matu masolang mario. Tabe Bapak Ibu, iyewe salawa'e napake to panritata riolo. Ulama-ulama besar NU Bapak Ibu, iyena napake riolo mammusue. Gangkanna iyaro Balandae Jepangnge nasalai Indonesia Bapak Ibu. Iyaro faidana Bapak Ibu, ko engka to melo maggo bawa lo ri idi, alena pada sisolang-solangi, simusu-musu, sianre-anre, siwetta-wetta. Wa akhrijna min bainihim salimin. E Puang, tapassuki pole ri pallawangenna to maggo bawangnge to majae, rigau engkana pada engka manengngi salama. Alhamdulillah. Tabe gare Bapak Ibu, tulangi onna ero salawat. Tapalama nomo? Ya. Tabe Bapak Ibu, yekko engka salawat mati munrie, tutup mata. Aja taperhatikan to makkelongnge. Jangan sampai kita terpukau dengan kecantikannya orang yang bersalawat. Tapi tatutui matatta, tarasakangngi kehadiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah hadir, Bapak Ibu. Engkai Nabitta, rekko irampe asenna Nabitta engkai hadir. Ya, engkai hadir ya Bapak Ibu. Aga buktinna? Narekko massalawakki ri laleng sempajang, aga ipau? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamakeng tabunnai e surona Puang Allahu Ta'ala. Dalam ilmu bahasa Arab, Bapak Ibu, narekko engka kata-kata dhamir, kata ganti ka, alaika, itu artinya siolongngi to engkae ibere selleng, macawe'i Nabitta. Contoh, Bapak Ibu, ko makkadaka assalamualaikum, iyaro ko bahasa Arab, Bapak Ibu, yekko siddi to ibere selleng makkadaki assalamu alaika. Yekko dua to ibere sellengi, assalamu alaikuma. Yekko mega to ibere sellengi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak orang. Tapi ku makkadaki banyak orang dan kita berhadapan, siolokki. Tapi ku makkadaki assalamu alaika, beri salam kepada satu orang, dan orang yang kita beri salam itu, Bapak Ibu, macawe pole ri idi. Iyetona bere sellengnge, Bapak Ibu, ibaca narekko engkaki lo massiara ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabe Bapak Ibu yang saya muliakan, aga ibaca narekko loki siarewi Nabitta? Assalamu alaika ya Rasulullah. Asalamakeng tabunnai surona Puang Allah Ta'ala. Sioloki Nabitta. Nappa ibacai syahadat khusus e. Syahadat spesial saya menyebutnya. Aga ibaca? Assalam, asyhadu an la ilaha illallah. Aga sambunganna? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Narekko iyewe onna syahadat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, syahadat secara umum, Bapak Ibu. Tapi aga nero syahadat secara khusus? Wa asyhadu annaka, nennia usabbiwi usabbi de gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala isompa yonroi mello tulung. Nia usabbi majeppuna idi siolokki iko surona ko Puang Allah Ta'ala, siolokki Nabitta. Jadi Bapak Ibu yang saya muliakan, inilah salam spesial buat Rasulullah. Dan selalu diulang-ulang Bapak Ibu ri lalenna sempajatta. Wekka lima ipakkoli lalenna sempajatta siesso siwennitta. Minimal. Aga lebbirenna Bapak Ibu? Narekko tolo massiara ko Nabitta, nato mabbere selleng lo ri Nabitta. Dalam hadis disebutkan, nigi-nigi to mabbere selleng lo ri iyya, massalawa lo ri iyya, Allah mengembalikan ruhku dan aku menjawab salamnya orang yang memberi salam, dan aku menjawab salawatnya orang yang memberi salawat. Tabe Bapak Ibu, aga keutamaanna tau engke massalawa ri lebo'na iyewe lino, tidak pernah berhenti walaupun 1 detik. Berapa miliar umat Islam sedunia, Bapak Ibu? Siaga miliar? Kalau tidak salah, 1,5 miliar, ya. Muslim seluruh Indonesia ini. Ya. Massalawa maneng lalenna tassessoe, Bapak Ibu. Siselle-selle waktu sempajanna tauwe okko Indonesia Timur, Indonesia Barat, Indonesia Tengah, Indonesia Barat, beda-beda tassijang. Jadi mannenne iyaro agagae, Bapak Ibu. Ya, sampai ke Malaysia, Singapura, lettu pada lele maneng janna wettunna, Bapak Ibu. Saya menganalisa makkadaka, oh, iyaro to engke massalawa lo ri Nabitta. Sepertinya setiap jam, setiap menit, bahkan setiap detik umatnya Rasulullah bersalawat kepada Rasulullah. Jadi Bapak Ibu yang saya muliakan, tapala iyewe onna salawat asygil dah. Iko meloki magguru, niga onna ketuana salawat? Ibu niga asenna? Ya, Ibu Suryanti. Okkoniro magguru. Atau misalnya, iko engka HP-ta, taketi'i ko Google, salawat asygil. Insya Allah muncul mi di sini. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, salawat yang kedua, aga tosi onna ero salawat madue. Ya, salawat madue yasengngi salawat Jibril, Bapak Ibu. Ya, iyaro salawat Jibril yaseng toi salawat pohon uang. Ya, aga bettuanna ero, Bapak Ibu? Tabe, idi to balewe, melo manekki kinya mancaji to sogi? Meloki? Ya. Iko iya de to melo mancaji to sogi, cukup menjadi orang yang cukup. Ya. Mau beli mobil? Cukup. Mau beli motor? Cukup. Mau beli rumah? Cukup. Mau bangun pesantren? Ya. Jadi kiba pitteki sogi atau cukup, makkeda bawanni cukup. Ya, tabe Bapak Ibu, agi iyaro barakka'na onna iye salawat engkena baca majelis taklimta, yasengngi salawat Jibril. Kalau Allah mau mudahkan urusanta hidupta, Bapak Ibu, tabaca lalenna tassessoe minimal 1000. Ya, loki galungnge, loki dare'e, loki makkantoro. Sallallahu, sallallahu. Pikir na Ustaz Sandi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ina to patteru, Bapak Ibu. Manasuki okko dapurengnge. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Magaluki okko galungnge. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, Bapak Ibu, agi-agi tajama, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Ya. Majjaga tokoki, majjaga anakki, mappasusuki, massalawaki okko Nabitta. Insya Allah, mabbarakkai, Bapak Ibu. Hadirin yang saya muliakan, insya Allah, dena malampe ceramata, Bapak Ibu. Ya. Maksimal saya hitung 40 sampai 45 menit. Tapi Engka onna mukaddimaku, Bapak Ibu. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi wiladati sayyidil anam. Naiya sininna pappujie napunnai manengngi Puang Allahu Ta'ala, syarrafana, fakalebbii rupa tauwe idi iya maneng. Nasaba ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa buktinya, Bapak Ibu? Yang pertama, iyaro idi rupa tauwe, lebih khusus umma'na Nabi Muhammad, dibandingkan dengan umur umat manusia sebelum Nabi Muhammad, idi'na umma'na Nabi Muhammad kaminang maponco umuru'na. Siaga umuru'na idi umma'na Nabi Muhammad? Asabu ummati baina sittina wa sab'in. Engngalangenna ummakku pallawangenna 60 na 70 taung. Ya. Narekko engka liwengngi 70 taung naseng Nabitta, dihitung jari. Tapi Bapak Ibu, siapa di antara kita sudah kepala 60 di sini? Tapi ini di mata. Oh, Pak Desa. Tapi siagani umurta? Ya? 64 atau nappai 46? Ya, 64. Ya, oke. Siapa yang sudah kepala 70? Tabenrengi mata. Ngaji. Ya, tapi siaga umurta? 70, 72. Atau nappa 27? Ya, 70. Nappa siddi. Nappa dua. Makkeda Nabitta, ekko engka liwengngi 70 dihitung jari. Nappa dua. Engka mopa kan? Ah, tongeng adanna Nabitta. Nappa dua menre. Menre limaku na 10. Ya, apa artinya ini, Bapak Ibu? Walaupun umur umat Nabi maponco, tapi yero amalakna ipalliccu-liccungi appalana. Makanya Bapak Ibu, biasa narekko maccarami ustaz na ikadap, banyak keutamaan-keutamaan yang disebutkan. Appalanna sempajang sunna yolona subuh, pappadai narekko lino lolo lise. Ya. Ini keutamaannya, Bapak Ibu. Agapi contohna, Lailatul Qadar. Lailatul Qadar, siaga bandinganna Lailatul Qadar, Bapak Ibu, pappada narekko makkasiwiangngi 83 taung. Ya, inilah keutamaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agapi keutamaanna, Bapak Ibu? Yang pertama tadi, pendek umurnya tapi ipalliccu-liccungi appalanna, walaupun pendek umurnya. Yang kedua, Bapak Ibu, khalaqahum sigharan fi anfusihim hatta takuna ma'unatan ta'ami wasyarabi wathiyabi alaihim. Aga bettuanna ero? Yero umma'na Nabi Muhammad mabiccu. Mabiccu, nappa dena matanre. Ya, tabe. Magi yasengngi mabiccu? Dibandingkan dengan umat sebelumnya, matanre maneng umat turiolo. Contoh, Nabi Adam alaihissalam, Bapak Ibu, niga missengngi siaga tanrena pangulutta Nabi Adam alaihissalam? Iko engka missengngi, meloka malangi bura tello. Ya, apalagi engka bura eppa, bura tello tettong lima. Niga missengngi? Ya, ternyata tanrena pangulutta Nabi Adam, Bapak Ibu, 27,5 metere. 27,5. Tabe, engka ga manarana masigitta? Ya, siaga tanrena manarata? Nabi Adam, Bapak Ibu, tingginya 27,5 meter. Ya, maka dia anre gurutta, Ibandingkan umma'na Nabi Muhammad, iyatona mabiccu, iyatona mafacce. Aga kelebihanna? Nasaba mabiccui, makurang anre. Sipennemi, dua pennemi. Iko parelli paggenne tellu penne. Tapi ko to maloppo, Bapak Ibu, de nagenna ko tellu penne. Yang kedua, cedde inunna. Ya, sedikit minumannya. Yang ketiga, cedde maboncomi pakena, pakeang. Maga ko 27 metere tanreta. Siaga, siaga metere pa waju seragam. Halo? 27 metere. Ya. Sementara ukuranna tu ko wajue, Bapak Ibu, 2 meter satu orang. Jadi ko 27 metere kali dua. Siaga iyaro? 54 meter. Masya Allah. Ya. Tingginya Nabi Nuh alaihissalam, Bapak Ibu, kurang lebih 15 meter. 15 meter, menghayal ki gare. 15 meter. Tingginya Nabi Musa alaihissalam 21 meter. Pertanyaanna, siaga tanrena Nabitta, Bapak Ibu? Niga missengi? Ko engka missengi, bura tello tawana. Ya. Bura, bura nami tennia tellona. Ternyata, Bapak Ibu, nalise to accata, tingginya Nabi hanya 175 sentimeter. Tapi okko Belawa, niga to kaminang matanre? Niga? Oh, lasa? Tumufi ga? Oh, ya. Ya, inaro to, ya, to tanre to Belawa dah. Ya, saya masih dapat beliau waktu masih hidupnya. Kurang lebih 2 meter kapang dah. Ya, tapi Nabitta, Bapak Ibu, 1 metere 75 senti. Nah, iya tanreku, Bapak Ibu, 1 metere 65 senti. Ya. Hadirin yang saya muliakan, saya pernah ziarah ke kuburnya Nabi Adam, okko Jeddah. Masya Allah. Lampena. Ya, jadi ero kuburunna pangulutta Nabi Adam, engka okko Jeddah. Lampena, Bapak Ibu, jalangi kalampa-kalampa. Ya, tapi engka ga melo siarai pangulutta Nabi Adam? Tojokka mate uleng 10 tanggal 1. Ya. Jadi, siapa tahu Bapak Ibu ada yang mau berangkat umrah bulan 10, masih ada seat yang bisa diisi. Ya, sibawaki umrah rasa Belawa. Ya. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu, siapa tahu ada di antara kita tidak sempat berumrah tapi melo umrahkan ambo'na indo'na. Ya, bisa hubungi kami, Bapak Ibu. Ya, bisa hubungi, siaga sompana masippungi. Ya, 1,5 juta ipatemmangkaki baca Al-Quran. Jadi sampaikan kepada keluarga, Bapak Ibu, insya Allah walaupun tidak sempat ki berangkat umroh, tapi weddikki umrahkangngi ambo'ta indo'ta. Ya, ipatemmakettopi baca Al-Quran. Tengngerai Bapak Ibu, alebbirenna okko Madinah, seddi hurufu ibaca kali 1000. Ikko Makkah seddi hurufu ibaca kali 100.000. Masya Allah. Jadi manfaatkan kesempatan ini, Bapak Ibu. Nasaba iye kesempatan ini hanya berlaku sekali setahun. Jadi kalau tidak sempat lagi ikut bulan 10 2025, insya Allah pada manniakki 2026 bulan 10, irencana si jokka memang. Amin ya rabbal. Amin. Iyaro maloppo aminna jokka toppi meng. Amin. Maloppo mana berarti jokka maneng. Amin ya rabbal. Amin. Yang terakhir. Ya, terakhir nih. Tabilang matu, kesiaga terakhir. Yang pertama, Biasa tu yengkalinga makkedaki okko mauli'e, Bapak Ibu, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Majeppunna ko, e Muhammad, benar-benar dalam kondisi akhlak yang paling agung. Ko meloi pabbasa Ogi, majeppunna ko, e Muhammad, engka ko ri coppo'na ampe-ampe madeceng. Tabe, kebetulan guru bahasa Arab ka, Bapak Ibu. Kenapa dalam ayat ini makkeda la ala, aga bettuanna ala? Yero yaseng ala, Bapak Ibu, di atas. Saya di atas kursi. Ya. Iko makkedaka ana fil kursi, saya di dalam kursi. Lalenna ka kadera. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "La ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau Muhammad, engka ko ri coppo'na ampe-ampe madeceng. Aga bettuanna, Bapak Ibu? Semua orang bisa melihat Nabi. Semua orang bisa mencontoh Nabi, walaupun tidak bisa menyamai. Tapi wedding nacontoh Nabitta. Ya. Jadi engka tu istilah, Bapak Ibu, yaccinrolei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'na to makkeda ipappadai. Nasaba narekko meloki pappadai Nabitta, tidak mungkin. Kenapa tidak mungkin, Bapak Ibu? Kelasnya Nabi dengan kelasnya kita antara batu salo sibawa batu intan permata. Halo? Batu salo mi tu idi? Ya, Nabitta batu intan permata, Bapak Ibu. Tapi bukan berarti tidak bisa diikuti, semuanya bisa. Karena kenapa? La ala khuluqin azim. Engka Nabitta ri coppo'na ampe-ampe madeceng. Bennengnge makkeda Akorangnge, "La fi khuluqin azim." Engka ri lalenna ampe-ampe madecengnge. Aga yasengnge fi, Bapak Ibu? Misalnya, ini rumah, ini benda ada di dalam rumah, namanya fi. Narekko monri lalengngi, bettuanna Nabi tidak bisa dicontoh oleh semua manusia. Mungkin ada yang bisa mencontohnya, tetapi hanya terbatas orangnya. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "La ala khuluqin azim." Engka Nabitta ri coppo'na ampe-ampe madecengnge. Tabe, Bapak Ibu, iko menre ko coppo'na manarae, ditamanaki tu belo. To? Tapi ku lalennaki masigie, de'ni tamanaki tau. Yang bisa melihat kita adalah hanya sebahagian orang. Tapi terakhir, terakhir kedua. Nah, engka tu tellu istilah, Bapak Ibu, hubungannya dengan khuluqin azim ini. Pertama, engka yaseng khuluqun hasanatun, akhlak yang baik. Engka to yaseng khuluqun karimatun, akhlak yang mulia. Engka to yaseng khuluqun azimatun, akhlak yang agung. Aga perbedaanna? Narekko makkedaki khuluqun hasanatun, akhlak yang baik, contohnya begini, kebaikan dibalas dengan kebaikan yang sama. Pada-padanna, mammuliki okko Babussalam. Ya. Nalakki matu sokko sibawa tello siaga biji? Lima biji. Sokko lima kotak. Sisenna loki matu okko Darussalam, mammuli tanggal 20, wenninna Aha, pada lo manekki da. Undangan secara tidak langsung. Iyaro matu pengurusuna Darussalam, kebetulan mega pengurusuna. Ya. Nalattokki matu sokko lima plastik, nappa lima to tellona. Aga senna ero? Khuluqun hasanatun. Ya, membalas kebaikan dengan kebaikan yang sama. Aga tosi kejadian okko masyarakat. Biasa tu okko kampota kejadian iyewe. Na loko botting nalanu. Nasaba engka tu ambo'na tempomu botting. Ya, aga senna ero assiwale-walekeng. Yekko bahasana khuluqun hasanah. Ampe-ampe madeceng. Ya, akhlak yang baik. Yang kedua, khuluqun karimatun, membalas kebaikan dengan kebaikan yang lebih. Ya. Narekko onna nalakki tauwe tello, mattelloi manu'na bali bole, nalakki tello, pura nalakki tello, iwerengngi seddi anak, seddi manu. Ya, itu artinya membalas kebaikan dengan kebaikan yang lebih baik. Ah, iyana riaseng akhlakun karimatun. Ya. Ri lalenna bicaranna agamata, aga contona iye, Bapak Ibu? Yekko engka tau mabbere selleng okko idi, "Assalamualaikum." Aga jawabanna? "Waalaikumsalam." Narekko makkedami "Waalaikumsalam", akhlakun hasanah. Tapi ko makkedaki, "Waalaikumsalam warahmatullahi", berarti membalas kebaikan lebih baik dari kebaikan sebelumnya. Ko makkedasi to mabbere sellengnge, "Assalamualaikum warahmatullah", aga jawabanna? "Waalaikumsalam warahmatullah", akhlak hasanah namanya. Tapi kalau akhlakul karimah, makkedaki, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh." Nah, iko makkedasi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh", kalau dijawab dengan jawaban yang sama, makkeda tokki, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh", disebut akhlak hasanah. Tapi narekko tatambai makkeda, "Waridwanu", nennia riona Puang Allah Ta'ala, berarti akhlak karimah. Ya. Yang ketiga, Bapak Ibu, engka yaseng akhlakun azimah. Aga yaseng akhlakun azimah? Membalas kebaikan dari keburukan yang ada. Ya. Engka tau maggo bawang ko idi, tapi dibalas dengan kebaikan. Pertama, tullimo. Halo? Iko engka to malai kalukutta. Na melo aboki mabburasa. Melo aboki massokko. Iko engka to malai kalukutta. Detto tannoko-noko. Iya. Detto Ustaz, cedde'mi. Berarti mannoko-noko tu. Iya. Narekko taddampengi ero to malai kalukutta, yasengngi akhlakun azimah. Ya. Tapi misalnya, maaf Pak Camat misalnya, engka fitnah Pak Camat misalnya, ya, makkeda iyaro Pak Camat de naperhatikan itu massenangnge okko lapangan Batara. Ya. Iyaro Pak Camat ro denre, narekko naddampengi onna iye to maffitnah, akhlakun azimah. Iyena narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Aga contona Nabitta? Tempona maddakwai Nabitta ri Taif, Bapak Ibu. Ya. Maddakwah ri Taif dengan harapan dakwahnya Nabi diterima. Irempeki Nabi, irempeki batu Nabitta, maddara-dara Nabitta. Engkai malaika'e pole, makkeda, "E Muhammad, nasuroka Puang Allah Ta'ala makkutana lao ri idi, aga igokeng iyewe umma'na Taif?" Engkaro buluna Taif, narekko makkedaki palumpangi bulu dalam hitungan detik, aku akan angkat Gunung Taif itu untuk menghancurkan dan membalas kezalimannya orang Taif. Aga napau Nabitta? Jangan. Ya. Narekko punai pendudukna Taif, niga namatu mateppe ri munri. Narekko de namelo mateppe nenena, appona ma. Ko de namelo mateppe ambo'na, anakna. Dan apa yang terjadi, Bapak Ibu? Sekarang Taif penduduknya semuanya muslim, dan Taif sekarang ini daerah yang paling subur di tanah suci, Bapak Ibu. Aga sabana? Barakka'na paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga napau Nabitta, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." E Puang, tawerengngi kasi apatiroang. Iyemi nappakkua nasaba demi pegaga naruntu riaseng hidayah pole ri sese Puang. Oleh karenanya, Bapak Ibu yang saya muliakan, aga guru maraja. Makkeda, iyero idi tu belewe selo doangekki dah ri deceng. Narekko pole engka mopa sumpulolota, keluargata, depa nasesuai sibawa harapanna Nabitta, sesuai sibawa agamata, aja tajelloi makkeda lise ranaka. Dene rissa makkeda niga matu lise ranaka, Bapak Ibu. Yang namanya hidayah bisa saja berubah seketika. Tapi di awal Islam, Bapak Ibu, Pangulutta Umar nengkalinga makkeda tame selleng anrinna Pangulutta Umar, narampungi peddanna Pangulutta Umar, dan dia mencari aina Muhammad. Kegi Muhammad, meloka polo duai. Ya. Kemudian engka na to podangi makkeda, caritamu mi. Nabi Muhammad melo muwettang ke tu anrimu tama sellengnge. Yang tadinya mau menyerang Nabi Muhammad, dia balik arah mencari adiknya, dia datangi rumahnya. Ya, tapi sisenna mengkalinga baca Al-Quran pole ri anrinna Pangulutta Umar, Bapak Ibu. Umar tersungkur, jatuh pedangnya dan insaf. Gangkanna natarima asellengengnge, Bapak Ibu. Nasappai Nabi Muhammad. Yang tadinya ingin membunuh, sekarang ia ingin bersyahadat di hadapan Rasulullah. Dan apa yang terjadi? Akhirnya apa yang terjadi, Bapak Ibu? Iyaro kuburu'na Nabitta, mabbali bole Nabitta sibawa Pangulutta Umar. Kuburu'na Pangulutta Umar sideppe sibawa Pangulutta Umar radhiyallahu anhu. Jadi yang namanya hidayah, Bapak Ibu, tidak ada yang tahu. Makanya selo doangekki dah. Tabe Bapak Ibu, maaf, maaf. Nauzubillah min zalik. Wedding jaji iya titaka makkukkue, saya memberi ceramah di hadapan orang banyak. Deni risseng matu bagaimana akhir hayat hidup saya. Engka mobiga patiroanna Puang Allah Ta'ala, atau saya malah berbalik arah. Ya. Yelori Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan hidayah sampai akhir hayat. Bapak Ibu yang saya muliakan, siko deroda. Sebenarnya kamu pada dua tellu melo urampengaki. Agi iyaro makkeda engka matu umma'na Nabitta 70.000 masuk surga tanpa dihisab. Tama suruga dena perissa sura amala'na. Tama suruga dena yakkutanang maga sempajanna, maga puasana, maga sekkana. Tama suruga tanpa ditanya, tanpa disiksa, tanpa dihisab. Iyaro melo palantukaki Bapak Ibu, tapi malampe caritana, nametta tona maccarama. Subuh pasti. Ya. Insya Allah mudah-mudahan engka pasti matu. Terawih itu subuh pasti. Pengurus masigi. Ya, disambung-sambungi. Tapi kesimpulannya Bapak Ibu, kesimpulannya, melo manaki malebbi dah. Mau atau banget? Ya. Ko melo, melo manaki malebbi Bapak Ibu, malebbi lino, malebbi akhirat. Malebbi jama-jamatta, malebbi rumah tanggata, malebbi kampotta. Apa rahasianya Bapak Ibu? Yaccinrolewi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Icontoni Nabitta ri lalenna esso-essota Bapak Ibu. Werekkadanna Nabitta, pangkaukenna Nabitta. Insya Allah, orang yang baik pasti semua orang senang. Terakhir, Tabe, kesaga dia terakhir. Apakah istri senang kalau suaminya berakhlak baik? Senang atau banget? Apakah suami senang kalau mulutnya istri baik? Ya. Apakah bapak senang kalau anaknya baik? Makanya mabberekkada, mappakkuru sumange, malebbi, alusu, de na gerra-gerra. Marioki ga? Ya. Marioki ga idi lapong anak narekko de na gerra-gerra ambota? De na gerra-gerra mata? Ya. Jadi, napuji maneng tau e, Bapak. Makanya, kesimpulanna, icontoni Nabitta, Bapak Ibu, insya Allah. Maccetoki salama, salama lino, salewangeng matti ri sessemunri. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Idi are ya are teppada ukkatimu nato siaddampeng-dampeng. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi.